da, ava ngarābingwui vang seihā sāmingaiye. Chieina yaruina ngarummilu, ava ngarābingwui vang seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, mikumo ithum saikorali ava da nana chihorāmida, avawui makāli pamlaga ithum rarkakāne. Tamkhui shikhui ngasake, ithumli aja mi ngasā ngasakda khalei hi avawui chārawui vang, kala avawui sāmikahai saikora chiwui vangne kaji hi mamalai ngasakmilu. Proho, pung hili kaphā ava, aman saklāk kahai avabingwui vang ithum ngasotmiye. Nali ningshiye, mataimeidala, mathāmeidala ringvāranu, kala mi kachungkhana tamkhuida, aman kasaka avawui kakhalat theikhuilākranu. Kha kachikathāna kaphā ava sāngaiye da phaninglala, otsak eina masāshok kharar leila, Proho nana lumashanmida, pangshapla sangmida, latluida zatvākida khalei hili phākhamei apongli ringvā ngasakmilu kaji hi ithumwui seihā kasāne. Chieina ngasoda pung hili khanang kazāda khalei, manglāwui phasāwui kachot kachāng phungda khalei ava leila, Proho nana ngavātāmida chingri kahaiya ngasā ngasakmilu. Kakhanang kakazā petli ngahuida khaleibingla kharai khavātna samphangranu. Manglāwui kala relationship wui struggle sāda khalei kachivala, Proho nana latluida restore sāmikhavai seihā sāda poi, nana ngachonmilu. Thāda sāda aruila ithum nawui tui hunnakha nganā ngarumra, nana sangmida nawui akhon kashā ngasā ngasakmilu, Jishu ming kapone. Amen. Okay. Arui ngasinva ithum Proverbs chapter 31 wui eina teokha yangkhavai sāra. Chieina ina heading hi Quietly Faithful da mihaida lei. Ithum pākakhui samphang haira. Ithum hi hunnakha yangtākhavai sāra. Proverbs 31 wui 10 to 31 chi pākha hi mathāmeida ithum theisamphangra. Society, church, kha, ram semkakā hiwui foundation hiya shimkhurna. Shimkhur hina makang hairakha church la, kala khala, ngalei makangki kajina. Chiwui vang eina shimkhur hi kayākha important sākhala kaji hi ithum rimeikapta kathei darkar sai. Aja khananglāk kahaiva ithumwui shimkhur hi kaingayang kahai, crack leikahai vang eina ithumwui society li, ithumwui church li sāchilaga mangasik kapai, kala ithum mangā mavā kapai hi chungkha lei. Hi ithum struggle sāda lei. Chiwui vang eina ithumna hiwui society, church makang ngasakki jiakha ithumwui shimkhur hi rimeikapta tharkakhui darkar sai. Langmeida shimkhur jihairakha shimkhurwui khamataiya hiya khikhala jiakha ava hina. Shimkhur hili ava mazangla, preiva mazangla pamki kaji hi mayarnaobingna maphaningvārarmana. Ava akhawui important kasā hi ngazan sālapai, lairik mathem sāmalapai, kala azak zakshi sālapai. Thāda ava akha khaleiwui lumtur kahai awui presence hi kaikhang eina ithum gahara ngarā kala naongarā katongana hi feel sā kajina. Chiwui vang eina aja matailāk eina humanity, ithumwui mikumowui society hi semkaki jiakha, kali semrakhala jiakha, ava hi semji darkar sā kajina. Ava khamathā khalei kaji hi ithumwui vang kayākha aman sak otkhala jina. Ava khamathā leihairakha gaharala mathāpai, naongarāla mathāpai. Chiwui vang eina ava hi khamathā kachungkha shokkhavai kaji ithum thuklāk eina seihā sāphungra. Aja yaronnaobingna ngalā huilaga ngalānao khamathā ningchānga, kala gahara ngarābingla preiva kaphā ningchāngda ithum hithāda phāngarok sāra kajina. Eina atam hitharan okathuili, okathui ngalei kathengli okthuida khalei mi kachiva hi ngachaili shanaobing, preinao sālapai, ngalānao sālapai, yangvālaga hili kahaomeikap kaji, most desirable woman. Iya ningchānglāk kho, aliya chi kahaolāka kaji shanao hi khipāmeina mathāmeithui khala da athumna research sālaga, May 2nd, 2020 li athumna akha, khikha khami ina samphanga article akha. Hili top 10 li zangda khalei ithum kateokha thāda yangda ina brief sālāk eina, laga khiwui vang eina athumli mathāi da khuikhala chi hi. Number 10th position li Kim Kardashian hili kapangkhui. Awui asak hi yanglaga, awui khamathā, awui tekhamatei hi yanglaga hāngkhavai maleimana chi. Laga kathākhala laga, awui asak hi sexy sālāka chi. Ithum sexy jihaikha manganātheimana khararnaobingva. Kha hili okathuina achiva sexy kasā mibing hi khamathā da ho chi. Yangvālaga, kahaolaga, appealing sāda khalei mibing hi mathāi da khui ni wo. Chiwui vang eina hiwui shanaopa hi, awui khamathā hi hāngkhavai maleimana, awui amai manaktak kahai, kuisamwui langmeida awui pheipāng mariktik kahai, tekmateilāk eina sāda khalei hi, hi yanglaga mathāi kaji hi mi kachungkhana kahao ni wo. Ninth position li Rooney Mara, hipa hi khamathā shanao kachungkha hi ngachaili one of the most attractive women in the world. Awuili amik mathālāk kahai lei ji kho. Awui amik hi yangvālaga amik hi mathānhai ji. Amik mathākhavai kaikhava ya, amik hiwui ithumwui aha hi teokha shanahaida hili sāngkhamei manui sanglaga, semkhuilaga, mathāngasakda khalei chi kaikhava. Athumwui amik hili semsangda khalei hiwui aman hi ithumwuiya shimkhur akhana kachāng akhali manage sākashapa aman hi shichinlaga, amik hi mathāngasaklaga, asak hi mathāngasaklaga hotnāda khalei de. Awui amik hi mathānhai da hāng. Kakathumli, Deepika Padukone hi ishiwui mayang Indian ni. Awui asak hili yanglaga, awui asak hili yanglaga, kahaolāk kahai, ngayamlāk kahai, khamathāngwui ningla zangsaki ji kho. Maramva mathānhaida, seductive sāhaida hāngva awuili. Awui smile, awui hi yanglaga thāda ringphānhaida yaronnaobingna yanglaga kahaowa ji. Gaharnaobingna yanglaga kahaowa ji hi ithumna kapā samphangva. A hi Bollywood one of the leading star na. Chieina ali yanglaga makongluisei kaji mararmana ji kho, yaronnaobing hi. Kashinili Scarlett Johansson, a hila awuili seductive, one of the most seductive women in the world. Awui amik hili khayang atam tharan, meiwon thāda chuingasaki ji kho. Tekhamatei ngalānao kaikha hi mathāhai kayang, athumwui amik hi yanglaga, amik hili mayangmashungleng ji de. Maram amik hili yangkhavā atamli, thāda china ithumli ya, kathāda hāngato. Khamathā athumwui yangkhangai chi yanglaga ithum hi ningshimān ngahaila zangngai ji kho. Kala awui morchai hi mathānhai ji kho. Awui morchai hi mathāhaida, kala awui amik chi mathāhaida da, hili athumna kahaowa da hāngda lei de. Katharukli Beyonce Knowles pa hi. Hipa hi singer na, America wui. American singer na, a hi laala sātheilāk. Chiwui tungli, awui asak hi mathānada, yangngainai da hāngwo. A hi ara nao kakhane leihaora. Kha thālala, nao khani leihai sālala, awui khamathā hi, nao kachungkhali ana mathāmei kaji hi, hithāda hānglei de. Kaphangāli, Kate Upton hipa hi, kathālaga ana awui phasā hi mathānhaida ana swimsuit sanglaga, kaja, phasā revealing sālaga ana kazat atam tharan, awui aramong ayat ungnahaida, thāda mathānhaida yangngainai da hāngwo. Awui khamathā, awui phasā hi yanglaga, yaronao kachungkhana chamzādai ji kho. Azak khamathā, awui figure, awui ahui khamanak chi yanglaga chamzādai da hāng hili. Kala khamatili Sofia Vergara, hipa hi 43 years kākahai shanao akha rarhaira. Kha thālala mathāching kajina wo. Rarhaira, mamathāluimana machila, Kha athumva mathālāk eina maintain sāhaida, mathāshon kajina wo. Awui smile, ana manarim eina yangkharā hi, hili thisangserra jiko. Chieina, kakathumli, Jennifer Lawrence, hipa hiya, awui amik hili yanglaga athang thāda, meina kachui thāda mayangkhaleng. Mathālāk kahai awuili. Kala, yaronnao kachungkhana ali yanglaga kala ali phaninglaga, ngashun shongla ali fantasize sāi jiko. Awui khamathā, awui amunao hi phaklāngli thethailagala, thāda ringphāshappi jiko chili yanglaga. Khiwuivang laga, awui phasā, awui thāda unglāk kahaiya figure chili, kala mathāsek kahai ahui chili yanglaga. Kakhaneli, ithumwui Priyanka Chopra, hipa hi, ithum awuiya akhon hi mathānāhai jiko. Awui akhon hi mathānāhaida, ali mi kachungkhana ningchāngngai ji. Indian wui star na, a hi ara ayarwui mili shimla panhaira, langmeida ara Hollywood wui movie li star sāzatda khaleina. Ali sāchiki kaji hila, kachuiki kaji thākhamei eina phaningwo mibingna. Maramva, khamathā awui hiya mathānāhai kaji hi. Number 1 li, Emma Watson hina tāni. A hi Harry Potter wui series li ana khangareona. Kha a hi mayāngailāk eina hāngda leikahai na. Kathālaga ava phaokhavai awui phasā hi reveal masāla. Kathāda awui nature, awui sākathei chili khi kasā china hāngda khaleibingwui ngachaili, shimli, ava avāli, shimkhurli introduce sāngaiakha, hipa hina right candidate na da hāngda lei athum. Tharā hi, athumwui khamathā, athumwui azakwui, kala athumwui sākathei hi yanglaga mina kahao, athumwui lan sinā lupā chi haisālu. Kha thāda yangvālaga athum mikli ngayam ngasakda khalei hina, mibingna aja shanao hi kashunga, mathāda kahao serda khaleina wo. Ina hiwui list yangda za Tangkhulnao akhala mazang jiko. Sāpai chi Tangkhulnaola, mathāli zangsi phāla da phaningna. They are desirable because of their sexy looks, beautiful body structure, or fair complexion. But one should be more concerned with what is behind that skin and the apparels. Athumna ngavaida khalei, kashan kachon, kala athumwui leida khalei, hingpik kahai ahui chiwui alungli khi leilāk khala, awui personality chi important sāna wo. Matailāk kahai aja hithāda mathāsek eina sākahaibing, athumwui pānglingkor hila mathākhavai da hi semkasangli, pānglingkor sākhamathā, pheilingkor sākhamathā, athum pedicure, manicure sākazat hili lupā kachungkha hi sanglaga sāda khalei te. Chieina ara apānglingkor hi mathālāk eina semhaokada, tekhamatei hi leihaida hina, ara hi tarali singlaga khongphei khongphā thihaolaga shim sāmathāsei jiakha, athumwui semsang kahaipa hi spoil sāhaora jihaida, hipa hi Varivarana ot sākhavai pāng semmi kahai hi ot masāluila, kha table li hailaga decoration piece thāda hailaga mina yangkhavai thāda haithui kahai te. Varivarana athumli saklāk eina semmi kahai, athumwui pheipāng, athumwui phasā hi ithumli yangshoklaga hina otram ngathalaga sheba sākhavai, kala mibingli sheba sāmikhavai kajipa chi maningla, kha hipa hi atungli table li hailaga ayarli mathākhavai, thāda yangvaikhavai mang haikahai, hikathāwui mirin hi okathuina ngachānlaga leida khalei te. Kha Varivarawui tuina hāngda khalei, Varivarawui tuina kahaoda khalei khikhala jiakha, hili ithumna arui text li hāngda khalei, verse 10 li, "Who can find a virtuous woman? For her price is far above rubies." Varivarali khangachee kakashunga shanao chiya khipāna phākhuishap to, laga awui aman hi kayākha saklaga hira mukta te, ithum rupees kaji hi, ithumwui ngalung aman kasakna. Kha Tangkhul Bible li hiya, hira muktali, hira muktali sakmei da hāngda lei te. Ava akhawui aman hi kayākha sakla, apāng makhao tot thai, athang ina kahāng, hāngda kahai mi tharābingwui apāng chiya, mathingrik eina hingpik eina amai hila zingkum 43 kahailala, manaktak teenager da leida khalei amai chi, Kuisam hila thāda ari teilaga sāmathālāk, sāmathā kazaklaga mathāngasakta khalei chi. Chikathā chili mathāida khuilaga, aja ithumwui ava avābingna, ithumwui ava ngarābingna kitchen li hampheolaga, thāda athumna chotlāk eina sāda khalei apāng, pheipāng, ningkor masāmathā phālala pamda khalei chili, ithum aman sakta makhuipaida khalei chi. Ina phaningkhaung, ishāva lui khavā nao sāhaida, aphei ngarakkhai. Ngayā shong ali ngayur kapi hi marakhali ithumwui apheili mahātkhuiakha ngashei kajite. Athumwui apāng khayang atam tharan apāng hi khi katek khamatei mazanglāk. Makhaotot hai, ngarakkhai apāngla. Kha thālala, china ithumli aja mi sākhangasak, aja ithumli Varivarali khangachee apongli rarkā khangasak, Varivarali theikhavai shongfa phākhami chi, chi maningmala kajina. Chiwui vang eina, leikashi ngarābing, ithumna Varivarali, Varivarawui tuili hāngkahaiya kaphā shanao kaji hiya khili khala kaji thuklāk eina machukkhuilaga kazat hi darkarna kajina. A virtuous woman is quietly faithful to her God kaji hi ithum rimeikapta yangra. Kakashunga ava hiya Varivarali khangacheeya mi ngasāphalungra. Hili verse 30 li, chapter 31 wui 30 li kapā atam tharan, "Charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised." Yangrālaga kahao kho, awui azak hi yangngai kho, ali ngayur zatngai kho, awui ngalemli nganingngai kho, amun namkhuingai kho. Kala ava mathā kazang khatai kaji hiya, hei, thangkha mathangkha shimān haora kho. Hiwui khamathā hiya thangkha shimān haoki kaji kho. Kha Varivarali khangachee, Varivarali katheiya mibing chiya, thāda atam kachida masotmi ngaiya kajina. Yaronnaobing kaikhana azak mathālāk kahai ngalānaobing chi akhuilaga, azak mathāna haida kitchen li mashinpaithu kaji. Azak mathāna haida ot kasāli luili mathānrāpaithu kaji. Thākha ithumwui shim kapānwui ithumwui kharing kharakli ngarumki kaji hili kankhana khi leikhala kajina. Kha Varivarali katheiya ava chili kahaolu kaji hi, Varivarali khangacheeya ava ngarā ithumwui ngachaili kayākha zangli do. Varivarali khangacheeya ava china naongarābing semkhuiki kaji, pharākhuiki kaji chi, Varivarali khangachee nao shokki kajina wo. Avawui naopumli pamda leilakha eina thuilaga, ava china nao chiwui vang thangkachida seihā sālaga, thangkachida Varivarawui tui pāmilaga, dedicate sālaga, nao chili, thāda ya, seihā kasāwui alungli, malung khanimwui alungli nganaokhuilaga rarkā khangasak aman kayākha leikhala jina. Ava china nao, ava china Varivarali theikahai atam tharan, awui influence hi kayākha pangkhala kaji ithumna Timothy wui mirinli kathei samphangde. Chieina hili Lois eina Eunice, ashāyi eina ashāvana nganaokakā kaji hi, Varivarali katheiya mi akhawui influence hi tarākha lei kaji hi ithumna kathei samphanga. Chiwui vang eina, nashāva, napreiva kala ithumna leishida ningchāngda khalei ngalānaobing hi charming sālāk maji sāmalapai, azak mathālāk maji sāmalapai, kha thālala a hi Varivarali khangathum makali seihā sālaga, Varivarali khangathum makali leishida, khayāshida okthuida leiakha, china chungmeikharei kaji hi ithum theiphalungra. Kakhaneli, Varivarali katheiya mi, Varivarali faithful kasā ava, preiva chiya kathālaga trustworthy, shitsangpailāk kajina wo. Hili, "The heart of her husband trust in her, and he will have no lack of gain." Proverbs 31 wui 11 li kahāng. Agaharana apreivali shitkasang kaji kayākha important sādo. Shim kapānwui alungli preivana gaharali shitkasang, gaharana preivali shitsanglāk eina, thāda ning nganungkhung eina, shimwui eina shokhaora chilala, thāda apreivali harsang chuphailaga, athang ithumwui leiya tao Songchanna hānghaire, shipai sāda lei, shipai akhavana, major sāda lei arui. Ana apreivali mangayurpamthu khuda zathaora katamli naongarā shimkhur katonga hi preivali harsang kahai, ning nganungkhung eina zatthui kahai khiwui vang, Varivarali kathei, Varivarali seihā sālaga kharingwui vang eina ithum ning nganungkhung kahai leide. Aja prei gaharni, kaikhava preivana khipā mameili mobile eina zang ngasekli, Khipāmeina mobile li kachikathā yaronnaobingwui eina SMS samphangli kaji machitheingaimada nawui mobile chi ngathumtit haida leite. Mobile chilila nawui chi lock sālaga password mahāngla pamda leite. Nawui private life li nana nagaharali kayākha shitsang ngasakda leikhala kaji hi ithum thuklāk eina chukmajaki kajina wo. Shitkasang kaji hi, shitsangpailāk kahai kaji hi Varivarali kathei mite. Varivarali theina kaji, preiva hi seihāna sāna, church la kāna, Varivaraliva theinalaga agaharana mashitsangthu kaji, laga mibingnala mashitsangpaithu kaji, chikathāwui shitkasang chi kakashunga maningmana kajina. Nawui pāngli paisa haimiki kaji, nawui account li paisa chithatnali paisa chi horāki kaji hi gaharana kayākha shitsangli. Ngasotnaobingna society wui, ngasotnaobingwui lan nali chishinki kaji hi kayākha mina shitsangli kajina. Cho, hiwui ot hi nana kasāmihaolu, hipa hi nana kateowa yangsangmihaolu da nali ot akha, assignment akha miki kaji hi kayākha shitsangpaida leilikhala kajina. Aja trustworthy kasā hi makhaleiwui vang eina shimkhur kai ngayāngda khalei, society, otpamli, church li kai ngayāngda khalei hi trustworthy khavātwui vang de. Nali ningtonglāk eina shitkasang hi maleikapai vang de. Preiva, Varivarali kathei preiva chiya, agaharali kachangkhatta ningtonglāk eina agaharana shitsang khavai awui kharing kharakli mathālāk eina ringraka kaji hi ithumna kathei samphanga. Chiwui vang eina khangatei tarākha azak mathālāk eina miwui mangāli popular sālāk eina mazatsāmalapai. Nali mi kateina desire masāda maleisālapai. Kha thālala Varivarali theilaga gaharawui kala naongarābingwui trust chi leisakta leiakha china chongmei kaji mamalaipai. Varivarali katheiya preiva hiya integrity leilāk kahai. Fearing God, God fearing, trustworthy, integrity. Verse 27 wui B li, "And does not eat the bread of idleness." Jide. Ngachāng kashiwui kashak kazā khamui mashaingaimana de. Ngachāngshilaga huilāk eina thui kaji, ya, huilāk eina thui kaji, mathuingai kaji. Laga otla masāngaila pamshashon kaji. Chot phunga de. Yang maningla chiwui vang eina preiva sākha a hi, hili kahāng ana kahāng, iwui, miwui eina maningla thāda khalem eina samkaphang ot chi maningchāngna ava. Kha ana ngarankhuilaga, ana shairanluitālaga, ana chotlāk eina sākakhui athei chi shaira. Hili hāngda khalei, pailāk eina samphangda khalei, pailāk eina samphangda khalei ngachāng kashiwui athei mashaingaimana. Kha ot sālaga, saklāk eina hotnalaga samkaphang chi shaingai je. Ana lei sālaga, kachungkha ngarankhuilaga, sākhami kachungkha zangda lei de, detail eina pātākha. Kha ana hāngda khalei papa, khalem eina samkaphang chi maningchāng, integrity leilāk kahai mibing hiya, khalem eina maningla, iwui sāmiman sāran samphangran chi, chimang ningchāng niwo, hendala masamphangngaimana niwui einala. 13 wui B li, "And works with her hands in delight." Ana ot sāda khalei hi, thāda ngachāng zatlāk eina kasā maningla, reluctant sālāk eina kasā maningla kha, ngachāng kalāk eina sāngairareo eina sāi jiko. Yang, iya ngachāng kashiwui khamui mashaimara, kha iva kachangkhatta, iwui ningyāng tongtingda ot sālaga samkaphang chi ringphālāk eina shaira da, ava commitment totally misang kahai ava, chikathā shanao, chikathā ngalānao chili mayangla khipāli yangra to, yaronnaobing. Hi important sāmiwo. Amai manake, awui maisor mathei, figure mathei kajipa chiya masāngmana, Varivarawui tuina hāngda khalei. Integrity khalei. Kala Varivarali katheiya mi hiya compassionate heart, awuili leishi kathā, chumi kathā, ngachonmi khangai hi awuili lei jiko. Nana ngayur kazat atam tharan ngalāva chi, mibingli khangazannabingli ngachonmingaida leika, leishitheida leika kathā leikhala chi yanglaga theiki kajina. Naodala a hi chiwui nature chi leishonki kajina. Proverbs 31 wui 20 li, "She extends her hand to the poor and she stretches out her hands to the needy." Ana khangazannabing, ringkashibing, darkar kasābingli awui apāng chi khaluishoklaga, thāda awui apāng eina atam kachida mai physically ngachon kapai, khararnao, mazat kathukbing, kachot kachāngbingli Khanang kazā kahaibingli ithumna ngachonkhami hi important sālāk. Langmeida, sinā lupā vātda, zākhavai mangkhavai makhaleibingli yangsangkhami kaji hi kayākha important sākhala. Kashāng lan kachungkha khaleibingna mikashok maningmana leikashi ngarābing. Kha wuklungli Varivarali kachangkhatta theishingkhuilaga, Varivarawui leikashi zangkahai mibing china kateokhamanglala mikashokta. Varivarawui leikashi zangkahai mibing china chiwui khutam chi mikashok ngachonkhami sacrifice sālaga ana mapipapamlala sheba sāmida khalei hi kachangkhat hi leikashi lukhamashan kaji hi Varivarali kathei khutamlāka. Preinao akha sā, shanao akha sākha hiwui quality hi Varivarali katheiwui quality na kaji mamalaipaimana. Okay, ara, a virtuous woman is quietly faithful to her husband. Number one, Varivarali thāda ava ngathum sāda seihā sālaga, Varivarawui ningkachāng alungli ring kajina. Kakhaneliya, a hiya gaharali faithful sālāk eina, gaharali ava leishilāk eina yurzatda jiko. Verse 12 li khi hānglaga, "She does him good and not evil all the days of her life." Become perfect better half. Shim kapan atam tharan preigahar kaji hi, preigahar kaji hiya sākaina wo. Chiwui vang eina ana hili number one li hāngda khalei papa, ana atam kachida agaharali kaphā sāmishonna. Kaphā sāmishonna kajina wo. Gahara ngarāwui mirinli, kazat kakar, kahung khavā, kasā khavā, kachivali kaphā sāmingaishonda khalei preiva chi kayākha kahao do. I mashailala mayai, i mazālala mayai, i gaharali shaikhavai, i gaharali da phaningkhami. Ara hi hāngakha gahara ngarābingwui responsibility kathā. Kha achiva, ava ngarābingwui side, ava ngarābingli chungmeida matuihaora. Kha gahara ngarābingnala chiwui tākam eina leishi khangarok, phaningmi khangarok hi kachungkha lei. Kha hili hāngda khalei papa, shim kapan atam tharan preigaharna kaji hiya mi khani maningluimana. Chiwui vang eina ngarumda kharing sāhaoda, kachangkhatta agahara hi kaphā gahara shokkhavai apreiva hina awui khalei katonga invest sālaga, hotnalaga, agaharali semkhuira katommira kho da hāngleida. Chieina atam kachida kaphā, kaphā, kaphā sāshonda ning ko. Napreivana sāmikahai chi, napreivana romsangmikahai chi, phāhaira jiakha na chili, nana check sāluikhavai darkarla maleimana. Kha ithumna, preivana romsangmikahai tiffin chi nana ning, nana thāda maninglumthura kha, na yangphut. Preivana sangmikahai chi nana ning marumakha na check sāphura. Khiwui vang khala jiakha, napreivana sākhami chi gahara ning matong leida. Thākha chi shanaowui khavātda leida lei. Lākashonga mayarnaobingna thāda critical sānahaida, thāda khi kasāla leisālapai. Kha thālala, hili hāngda khalei papa, gaharana ningtonglāk eina ipreivana sāmida khalei iwui vang phāmeikap kaji sāmihaira kaji hi ningki kajina. Iwui sari hi phahonla, necktie la, long pant la hi sanglu kaji, ipreivana hāngmi maman kajina wo. Chieina iwui hi mamathāthura kha mapakthura kha hi ana masāthei kaji phaning. Preiva ngarābing hina thāda sākhami hi, oh, phāhaira hi masoithura da thāda sanglāk kahaina hi, gaharnaobing kachungana thāda leira da phaning. Thāda preinaobingna sākhami hili gaharnaobingnala ringphālāk eina ithumna kaphā sāmihaira kaji hi. Gaharawui khangazan, weakness kachungkha leisālala, preiva hina gaharali zakshikhavai masālākmana jiko. All the days of her life jida. Awui mirin ngachangranglakha eina tangda gaharali zakshikhavai masālākmana. Aruihon miwui ngaleili pamlaga, apreivana gaharali plot sālaga sāthat haowa. Shimlui ngapai thuihaowa. Hithāda sāya kaji crime kachungkha shok. Ya, ithum ramli hikathā maleili kha chāngda phaningung jida wo. Apreivana gaharali kaphā sāmishon kaji, chākashi kaji hi apreiva eina akashitala masamphang kaji. Oh, hi kakashunga, kakashunga preiva kaji agaharawui sākaina kaji hi, hili kathei samphanga. Hi B rāna, C da zanghai. Works for husband's glory. Ya, ithumna verse 23 kapā atam tharan, Her husband is known in the gates when he sits among the elders of the land. Preivawui acham aram, preivana katommida khalei, preivana khanukli shanonmida khalei chiwui pangshap eina mathang mathang kālaga miwui mangāli kākhanganing. US wui former Prime Minister Barack Obama na hāng, khikhala President na hāngda. Hili ana khi hānglaga, i preiva mishāwui vang eina, ili hithāda chuilāk kahai pamli kānganing khangasak ko. Aja ina nganingda khalei pam hi, i preivawui sharuk zanglāka, inaongarāwui sharuk zanglāka kaji, ana luilatluida hāngni wo. Hithāda sāda, aja gaharali, yarui mangāli nganinglaga mibingna khayāshi ngasak kaji. Mibingwui mangāli khavā atam tharan, agaharali mibingna look up sā kaji. Hi khiwui vang eina khala jiakha, preiva china mai kākhangasak, mayākhangasakwui vang einana kajina. Agahara china mai khayā atam tharan khipāwui preiva ani chi share sā kajina wo. Chiwui vang eina, aja kachangkhatta preiva ngarāla ringphāngaiakha, gaharali ringphākhavai hotnara. Khayākakā apamli nganingaiakha, nawui gaharali khayākā ngasak phalungra. Mi kachungkhana, kaikhana, shanao kaikhana, aja preiva agaharali credit mamingai. Ina sā kajina, ina sākhuitheihaida, ina hi, ina hi da, ina da ana gaharawui eina glory hi rob sālaga agaharali khikha masākathuk khami thāda khuikahai mi leida. Chikathā mi chi mangmalāk kahai shanaona kaji mamalailu. Maramva mina yangkharā atamli na hi khikha masākathuka mangkhama gahara akhawui apreivana kaji hi mamalailu. Chiwui vang eina ithumna kachangkhatta preiva ngarābingna agahara ngarāli katommilaga mai kākhangasak, chui kākhangasak kaji hi Varivarāwui ningkachāngna, kala chimang ningkachāng mang maningla, kachangkhatta chithāda kasā atam tharan, nawui mirin hila mathang mathang chuikālaga sokhami chi samphangki kajina kaji hi ithumna kapā samphanga. Aja leikashiya ava ngarābing, kathāli do? Gahara ngarāna kayākha shitsangpaida leili? Langmeida ithumwui mirin hili ringda khaleili, gahara ngarāli katommilaga, gahara hi iwui sākailāk ho. Ini hi akhamang eina shitkasangwui lungli, shim kapanwui alungli akha ini hi thāda mathang mathang katommi ngaroklaga, chuikālaga, Vareshiwui manglā ringponglila rarkā ngarumkhavai. Langmeida, khayākālala, ringphālala, sharuk chi ngaraichāda samphangda zatrumkhavai da kazat hi ithumwui Vareshiwui aman saklāk kahaiya shanaobingwui quality na kaji hi mamalaipaimana. Kakathumali, a virtuous woman is quietly faithful to her family. Awui shimkhurli ana khi sāli kaji hi ithumna yangra. Khareli, the best provider, ithumna verse 15 li kapā atam tharan, she rises only while it is still night and gives food to her household and portions to her maidens. Hili ithumna kapā atam tharan, rimeikapta, a hi ngathor thaklāk eina thui jikho. Mumbai kathāli ngathor thaklāk, early in the morning at 9 o'clock. Ngathor pung 9li kathui thak kahaina. Mibingna ngayā pung 2 3li pikhangarokla leikap. Kaikhava thāda pung 4, 5 khavāla ngavai. Chiwui vang eina thakta mathuirarmada pung 10, 12 eina pikhavāla leikapta leira. Nawui work nature china nali ngayā ot sākhavai leiphalunghai kajiya pai maleithura. Kha kapili leishina kahaibing, ngachāngshi kahaibing hiya Varivarāwui tuina mamayāmakho. Langmeida ithum kachāng kakābing hiya thāda thakta pilaga thakta thuiakha sāpaiakha, nana huida pisālala nawui chāng nawui thāda yanglaga, thāda hili hāngda khalei pava pung kayākha thakta thuikhala chipa chimang maningla, kha nawui pida khalei proportion langmeida nana ot sāda khaleili kahāng kasāna. Nawui ot kasā chili ningsanglāk eina sālaga, ana hili hāngda khalei, shim, ana thuilaga naongarābing awui household, and gives food to her household de. Shimkhurwui naongarābing gahara leida khalei katongali kashak kazā, kashak kazā ringphālāk eina misālaga darkar kasā chi ngarānkhami kaji hi preivawuina. Ithumna atungli pātākha, ana ngathor thak thuilaga, leila sāi, hila sāi kaji tungli hāngleida. Kala, hili achiwui vang eina athumwui darkar kasā chi ngarinkhami, kashan kachon ranu, kashak kazā ranu, ngarinkhami katheiya, hi preiva kaphā, preiva quality lāka kajina. Athumwui asak khamathā china maninglākmana. Kha Varivarali seihā kasāwui eina, chiwui pangshap eina, thāda sātheilāk eina shimkhur manage kasā hi. Kakhaneli ithumna pākatā atam tharan, and portions to her maidens. Aja ithumva rao maleimana. Khareliya, Israel kathāliva, rao athumna thawuilāk eina khuiunglaga hai kajila ngavāsana. Miyur kateili, shepshibingli hi kharelila leisai, kazikbingli hailaga. Kha ithumbing thāda ngayur pamda khalei, ot sāngarumda khalei ithumwui subordinate, ithumli ot sāngarumda khaleibingli ithumna leishilāk eina phaningmi kathei, ithum hi marakhali mangayur pam kathei hi ngavāsana ithum. Kala ithum hi khongnaila masā kathei hi ngavāsana wo. Khiwui vang khala jiakha phaningmi khangarok kaji hi important sāna kajite. Phaningmi khangarok hili kachungkha lei kajina wo. Ithumwui tuihān, chānhān kashim kaji hi aman saklāk kahai shanao akhawui quality lāka wo. Chiwui vang eina shimkhurwui, kala khongnai, ngayur pamda khalei subordinate bing katongali, leishilāk eina ngarinkhami, chālāk eina sākhami kaji hi, aman saklāk kahai shanao akha lāka wo. Hey, miwui mangāli tui atang atang eina mamatuisāilala, nana ngathumda nawui khangathum akali, nawui shimkhurli chālāk eina pamda khalei chi yangngailāk kajite minala, khayāla shingngailāk kajite. Hikathā mili aman kasaka shanao kaji hi kaona. Kakhaneli, the best teacher. Ithumna verse 26 kapā atam tharan, she opens her mouth in wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. Awui tui matui kashok atam tharan, awor, thāda wisdom thangmeilāk kahai tui matuishok ho. Kala ana tamkhami hi leikashi lukhamashan eina tammilaga, mathingrik eina mibingna nganākhuilaga, matailāk eina naongarābingna nganākhuilaga, chieina aman kasaka mi ngasā kaji kho kaji hāngleida. Avangarābingwui mochai malei aja thangkhamei tui awor mashokli to. Naongarābingli khon kashiwui, naongarābingli khon kazārwui, naongarābingli thāda kachipat tui, naongarābingli manu kashiwui tui mang matuiakha, nawui eina khi tamkhuilākra to, china. Aja, chiwui vang eina hili hāngda lei, nawui eina matuishokda khalei tui hi aman kasaka tui ngasā ngasaklu. Naongarābingli tamkachithei hi rinsik eina tamchitheilaga, nganākhuitit kashapa pangshap chi ithum Varivarāwuili pokhuira ko laga, ithum chi sārāra ko. Hili ithumna scientist Thomas Alva Edison hina ithumwui electric bulb hi ana invent sā. Chimang maningla khangatei akap kachungkha electricity li relate kasā ana kachungkha sāi chi. Ithumwui communication wui transmitter la ana improve sālaga kachungkha develop sākhuida hāng. Hiwui scientist pa hi nganuida leilaga, school wui eina awui ojāna ashāvali, Mrs Edison, nawui nao hi khak ngasi hipa hi tui mamatuimana. Hipa hi makannāmana. School lila machihorāluilu. Hipa hi tamlala maungluimara da ali chihonghaowa ji kho, letter kapisangmilaga. Chieina avana khi reply sākhala jiakha, Ojā, nava iwui nao hi khipākhala matheimana. You don't know my son. Ina iwui nao hi ina tamchitheira da ana shimli pamlaga ana nao chi tamchithei de. Nao chiwui temperament, nao chiwui area of interest yanglaga ana tamkhami atam tharan, nao chi phaolāk kahaiya scientist akha ngasā de. Ava china hakmeika, maningakha hili anaomayara scientist na hakmei do. Scientist ngasāda khalei khipāwui vang eina khangasākhala china. Preacher phaolāk kahai Morgan family akha ashi chinaongarā mati lei chi. Katonga preacher sāna, pastor sālaga. Chieina thangkha athum phazāngarumda leilaga, sotnao athumwui guest akhana, Mister Morgan, themmeithui kajipa chili, phaomeithui kajipa chili, nashi naongarābingwui ngachaili khipāna maleisanmeithui, khipāna thangmeimeithui do, matuitheimeithui do da khangahān atam tharan ana khi ngahānkāra laga, tonga chi ali yangrāserda khi ngahānkāni khala da. Kha ana hili khi ngahānkāra laga, ishi katongawui ngachaili ishāvāna thangmeimeithui, ishāvāna maleisanmeithui. Maram makhiwui vang laga, ithum chinaongarā katongli ishāvāna tamchitheimilaga, rarkā khangasakwui alungli, aja ithum hithāda Varivarali sheba kasā samkaphangna. Ishāvāwui chichu khami, ishāvāwui tamkhamiwui vang eina kho. Naongarābingwui khanāli rāzangre thui kaji akhon hi avangarābing kho. Avangarābing hina ngayur pamlaga naongarābingli semkhami atam tharan naongarābingwui mirinli kachungkha influence sānga wo. Aja ishi society reisang haksang ngasaksa jiakha, khangatei maningmana, ava kaphā ningchāng jina wo. Society suitāhaira jiakha, thākha, ava kaphā hi vāthaohaida, ava kaphā maleithumahaida kaji hi ithum saklāk eina machukngaida. Akhana, hili John Wesley phaolāk kahaiya preacher akha, ana Oxford University li lairik tamda leilaga, kathākhala laga, khamang kazā hi hostel li kachungkha leihao jikho. Chieina ana, as, hili khamang kazā kachungkha leihaira, hi kathāsila ina ishāvāli advice ngahānda, avali letter kapiunglaga, kathākhala ishāvā hili iwuili khamang kazā kachungkha lei da ana kapikhaung atam tharan, ashāvā Susanna Wesley na khi kapirā laga, "My dear son, remember that anything which increases the authority of the body over the mind is an evil thing." Aja ava kayākhana hikathā advice aman kasak hi naongarāli milāka yo. Naongarābingli nganuila khawui eina, hey, zam mamangpaima kho, mei kachi maseipaima kho kaji hi naongarābingli avāva kayākhana hāngmathinli do. Kaikhava avangarāna mei kachi seilaga, naongarābingli alolaga seingarumda khaleila zangda leida. Kachangkhatta naongarābingli hāngmathinlaga athumwui khanāli shālui, shālui, shālui khangasak hi Varivarana ningchānga no. Ithum kachangkhatta naongarābingli masāpaima kho, hi zakkashi kho, hi maphāmana kaji, thangkhameiwui wisdom matui hi khanāli hāngsangshon kaji darkar sāda wo. Ava kayākhana hiwui role, hiwui duty hi khuilaga, naongarābingna mei atam akhaliya run away kachungkha ngavai. Yamhaira, avana avawui tui manganāngaimada naongarābing yamthui kahaila tarākha lei. Kha yamthuihai sālala, athumna naoda phaningunglaga, aya, ishāva hi chang kaji phaningungda. Ina achonrang magazine akha pākhuina, article akha internet li. The meanest mother, we have the meanest mother. Ishāva hiya, kashai kashak chilala, mi kateiwuili yangakha ishiwui thāda chammeithui, symbol sāmeithui. Mi kateina shaikhangai, mangkhangai shai, ithumliya thāda chamchamkahai khamui mi shai. Yaothuingai chilala mayaothuingasakmana, picnic la mavāngasakmana. Shepshibing, American bingva, zingkum 12, 3 kahai kathuma dating la sāni wo. Kachila ishāvana mamayāngasakla, mamayāla masāngasakla, zingkum 16 kakā ngarai kajite. Laga, kathāla laga, ina yaothuihaora kaji hi, pung 1 yaothuiki kaji hi, pung 1li mahenpaimana. Makā kaphāmeihaira. Kha maximum pung 1 chili hanunglungra i hi. Yaokathui atam tharan ina khipā mawuili ngayur kaji mibing chi, aming chi, katheimang maningla shimli rālaga athumli rāhokhuingasakra. Ishāvawui strict kasā hi, ya, ithum nganuilaga ngachang kachat, thāda tannai da ana hāngde. Kha ana thuirarkha, ana khi hāngrarkha, i arui hi ishi chinaongarā mati khipākha zakkashi achamli mazatmana. Criminal act wui vang jail li khipākha mavāmana. Makaphā makhayā acham maram akhala masāmana. Ithum katonga Varivarali theilaga ithum rarkāser. Ina, ila ara ava sāhaoda ina, ishāvawui strict kasā langmeida ina sāra kaji hi, shanao akhana, ana kapi kajite. Leikashi ngarābing, naongarābing hi nganuilakha va ithumwui maningchāngmanei, kathālala. Rarkahai atam tharan appreciate sāra kho. Aja ithumna free eina chihokahai, aja ithumna athumli leishida thāda sākhangai sākhangasak hi, naoda awui mikli chāra dara. Tamkakhuila maleimara, awui ningkachāng mang eina sāra. Lummei kaji lumthatkahai nao kayākha leida aja. Chiwui vang eina ava ngarābing, seihā kasā eina, aman kasak katui chi matuishoklaga, nali ili phaningungching khavai hotkhanā hi ithumwui ot ngarutlāke. Truly deserved honor. Hikathābing hiya, thāda khayākashi hi athumli miran lhunga jina wo. Ava kashunglāk kahai, khangathum makali seihā sālaga, Varivarali ngasiktiklaga khalei, ani preigaharli ngacham tham eina kazat, kala naongarābing shimkhurwui khavāt katonga yangsangda khalei ava, preiva hili ithumna khayā mashingi malak jina. Proverbs 31:27 li, "She looks well to the ways of her household and does not eat the bread of idleness." Okay, 28 li, "Her children rise up and bless her, her husband also, and," okay, "praises her." Hili ana hāngda khalei va, na, rimeikapta, anaongarāna ngakarthuilaga, ya, ishāva, nali ningshina kho, nali ringphāna kho da, hug la sāmilaga, kiss la sāmilaga, hili naongarā kaikha, teonao sālala, avali leikashiwui gesture chi theilaga, ava, nali ningshi kho, naongarābing hili phazākhuilaga, "Thank you, Achon, thank you, Mommy, for the best, for the tastiest breakfast, lunch," da hāngmamānda, shilāk kahai achamna. Hili, aja Mother's Day sāhaida, thāda Mother's Day, Happy Mother's Day va wish sāngarokda leida khui. Apart from Mother's Day, naongarā kayākhana avali ningshiya, ava na hi kakashunga, ava lāk kho. Nawui pheipāng ngarak khailaga, thāda zakshi sālapai. Nana school li avāvana rāhokakhui hi naongarābing hi, ngasotnao mangāli, avana da matheingaida, azak mamathāthuda. Kha chithā sāilala, nali ningshina kho, nana sākhami vang, nana ithumwui vang phungkhami katonga chi phaninglaga, maningshiya se kaji, mararmana kaji, naongarābingwui khamor eina ithumna thangkachida kasā. Otsak eina acham aram eina avāvawui kahāng nganālaga, khayāshilaga, sheba sāmilaga, ithumna avāvawui shairan rumit miran mitkhami chi kayākha aman sāthok jina. Chiwui vang eina Varivarāwui tuina hāngda khalei hiya, ava ngarābingna nathumna khayāshiakha, ava ngarābingna nathumna leishiakha, otsak eina sāchitheilāklu. Hey, nathum kahāng nganālu, Varivarāli theilu, Varivarāli kathei kaji ava ngarā maningkachāng maleimana. Varivarāli theilaga ithum ning masinglāk eina zatlaga, avāvawui shairan rumit khami kaji hi naongarā ithum katonga kho. Gahar ngarābingnala kathā halaga, her husband also, and he praises. Ngathor thuilaga anala thāda apreivali appreciate kasāwui. Ya, nali leishi kho kaji hi Mother's Day thangmang maninglaga ringphālāk eina katom khami kaji hi kayākha important sādo. Hi ithum saklāk eina khuiwo. Varivarāwui tuina hāngda khalei hi, ava avāli honor sālu kaji hi ithum naongarābing ot ngarum. Gahar ngarābingna apreiva ngarāli ringphākhangasak, leishida ithumna chimida sākhami kaji ithumwui ot ngarutlāka kaji hi mamalaipaimana. Quietly faithful kaji hi khangatei maningmana. Leikashi ngarābing, miwui mangāli yangrālaga, thāda hek mahaklāk eina mathālaga nali mibingna most desirable da okathuiwui, thāda yangrālaga kakahao maleisāmalapai. Azakla mamathāsāmalapai, nawui lairik kachungkha matamkhuisāmalapai. Kha thālala nana Varivarāli theishingkhuilaga, Varivarāli ngavaplāk eina khangathum makali, faithful sālāk eina Varivarāli ngayurda khalei. Gaharali faithful sālāk eina, ningtonglāk eina katom mida ngayurda zatda khalei. Naongarā shimkhurwui katonga ithumna mathālāk eina yangsangkhamiwui alungli okthuida khaleibing chi, o, chi Varivarāwui ningkachāng shanao akha, ava akhawui quality lākawo, leikashi ngarābing. Chiwui vang eina ithum chikathā mi ava ngasākhavai ithum sāra kho katei maningmana. Ithum TBCM wui kala Tangkhulnao ava kachungkha Varivarali kathei mi shokranu, kala hina maram sāda ithumwui society, ithumwui church reikasang sāranu. Seihā sāsa. Varivara, nali ningshila mararmana. Aman sakmatailāk kahai avawui mirin hi ithumna value theilāk eina shim ngasakmilu. Ava mazangsi kaji ithum maokthuipaimana. Ava makazanga shim chi makuinen hai. Ava mazangla rarkakā naongarābing chi achei arei ngateiya, Proho. Nawui leikashi lukhamashan nana mikahai avawui through eina ithumli sangmikahai chi aman saklāk eina khuingasakmilu. Pung hitharan avangarā nawuili rāthuikahai, avangarāwui sheba mathāda masamkaphang naongarā kachungkhala zangda leira. Nana ava sāmida, avawui sharuk khuimida nana katommilu, ithumli nana thanmilāklu da seihā kasāna. Avangarā ringda khalei saikorala okkapaila sangmida, chingri kahai atam ngasā ngasakmilu. Phaningkhuilaga machukkhuilaga ithum mirin khangachei ngasālāka. Arui pung hila chingri eina kupsang khangasakwui vang ningshiya. Hithāda makaziprang eina tangda mi kachivawui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngarokhaming sokhami chi arui eina thuilaga tangda mi chingranu. Amen.